Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Langsung kesangan sempurna. Itu dekat kumargi di payungan ibu-ibu. Kaget. Abdi mah dupa metalim dah 10 orang, gitu 15 orang. Iya, ratusan jalmi udah. Jadi langsung kesangan. Harudang ya. Jika nama ibu-ibu ke harudang ya, Bu. Ya, kumargi asena tidak seimbang. Jadi aura semangat Ramadannya ibu-ibu teh sangat kuat sehingga membuat suasana jadi panas. Kamu masih kayak di awal Ramadannya ya. Nanti harus cari terus berdiri katanya. Kalau pada ulang ya. Ini kamera kan nggak apa-apa ya. Nggak siapkan tisu. Ya alhamdulillah. Asa ini isin. Jadi ya. Berkering ya. Upami gajinya tas luhur kabarnya. Tidak seimbang dengan gajinya. Alhamdulillah ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Perkenalkan, nama saya tadi sudah disampaikan ya. Jadi oh iya. Kamera. Lebih susah di hadapan kamera daripada di hadapan ibu-ibu ya. Jadi saya itu terkenal sejak kecil ya. Apalagi yang usianya lahiran 70 gitu. Maka ketika pas masuk SD langsung diperkenalkan dengan namanya Budi ya. Nah, itu ya. Ini Budi ya. Nah, upami teteh-teteh mah mau terangan ini Budi juga si gante nama ini apa? Kebagian kayaknya gitu. Ya alhamdulillah simkuring campur nya dari mah orang Sunda. Simkuring lahir di Garut, ibu-ibu. Lahir di Garut. Orang Garut ya dia. Cing acun orang Garut biasa nama tiap RT aya. Alah sakedik. Alhamdulillah ya. Tapi insya Allah karena kita tinggal di Subang, insya Allah ya. Kan di situ langit dijunjung, kemana? Di situ bumi dipijak, di sanalah langit. Nah dijunjung, bisi runtuh dijunjung. Alhamdulillah meskipun orang Garut, lahir di Garut, tetapi saya sebenarnya lahir. Ibu saya orang Cisalak. Orang Cisalak dah, ya rada rempek jadi orang Cisalak. Orang Cisalak. Nah akhirnya kurang tamak lekar sih kan. Aduh ya Allah. Alhamdulillah hanya ditepangkan sering simkuring. Arino tos terkenal mah ibu tadi Bu Hajah Titi mana Bu? Oh. Saya ibu ya mas tika pungkur menuju abdi masih kene berkarir di juru masak. Jadi kenal sareng simkuring Ibu Hajah Titi ya. Alhamdulillah. Seueur ibu-ibu ge ciga nama anu kenal simkuringnya ngan abdi mah tara merhatoskeun ibu-ibu. Bisi disusulan ku pun bojo. Tara diperhatoskeun da, kumaha di taros nami-namanya. Alhamdulillah. Ya, kita lanjutkan perkenalan cekapnya. Cekap. Atuh ditaroskeun ari tos gaduh bojo gitu atuh. Saya naroskeun. Aduh. Pantes nate naroskeun tos gaduh bojo atuh gitu. Nu bade mulu mantu gitu. Alhamdulillahnya simkuring parantos gaduh istri. Terangnya terang. Hiji ya tuh dong. Hiji gitu saya. Dia. Abi mah termasuk ikatan takut istri Abi mah. Jadi istri saya itu punya istri namanya Wiwin. Alhamdulillah harmonis ya.
karena motonya itu win-win solution gitu kan. Ya, win-win solution. Jadi solusinya teh selalu ada. Pokoknya mah kumaha sakad damai sing penting rukun eta we. Itu ya. Syaratnya malah win-win solution. Alhamdulillah pun bojo namanya Wiwin sesuai dengan itu moto tadi. Terus istri pangitan ditaros urang kalinya. Urang kali simkuring aya opat ya. Istri mah hiji, urang kali ada 4. Insya Allah hiji dia meletus. Jika balon baik, balonku ada 5. Insya Allah sakadap deui mudah-mudahan Allah kersakeun janten 5. Janten ayeuna teh pun bojo nuju naon? Nuju ngajar. Pun bojo teh ngajar di TK gitu nya, di TK IT Asita sareng Kabuhur Ibu Sri ya. Nah, tahu pami anu di Almaunah tilu mah sering simkuringnya katinggalan di Almaunah tilu di dia sering sepat tepang gitu upami menuju misi. Nah itu perkenalan, alhamdulillah harudangnya harusnya ibu. Nah Pak, materi pertama biasa nama materi pertama itu kudu namanya ku Ustadz Abdullah tadi ya. Pertama itu kan yang harus membuka ya, mendobrak gitu ya. Simkuring aduh ya Allah. Terus terang tak Ibu Titi oke lah ya saha sih simkuring. Saha sih dak akulah aku mah apa atulah gitu ya. Di pasihan ku panitia teh nya suka teh di bari pasihan permen gitu sanes di pasihan ti warang isi katanya di pesantren Mahat. Ieu teh panginten perdana nya sepanjang hidupku gitu. Baru kali ini saya harus hadir di hadapan ibu-ibu yang insya Allah cantik-cantik ini ya. Da upami nyebatkeun kasep mah ngamak kabeh. Dan temanya adalah optimalisasi amal di bulan Ramadan ya. Nah Ibu sadayana ari Ramadan terus sawaraha warsih pengalaman Ramadan ibu-ibu. Sigana mah langkung ti simkuring. Oh, seumur, seusia. Ibu tos 60? Kaget sih Ibu. Aya anu parantos 40 tahun nya. Aya anu paranti baliknya, ti mulai balik akhir balik. Aya anu parantos 50 biasa janten. Aya anu parantos 60 aya mama palintennya. Ya. Jadi Ramadan teh panginten parantos palinter jika namanya. Laras gitu. Nya ibu-ibu palinten pas lebet ka Ramadan teh tos palinter jika namanya. Ya 1 juta teh. Terus palinter jika namanya. Kumagi palinter urang tutup wae. Aduh, tapi teh kitu nya ibu-ibu, anu rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ramadan itu datangnya setiap tahun. Ya. Dan kita memiliki waktu 11 bulan yang bisa jadi itu adalah bulan-bulan biasa. Sedangkan Ramadan itu bulan yang luar biasa. Kunaon disebut luar biasa Ibu? Kumargi? Seueur kaberkahan. Seueur berkat oke itu. Seueur berkat seueurnya. Ramadan teh aya naon cenah Ibu di Ramadan teh? Aya nuzulul Quran ya. Ramadan teh waktos dilungsurkeunana pertama kali wahyu ti Allah Subhanahu wa taala ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyaeta Al-Qur'an. Terus aya naon deui? Anu sok diudag-udag ku urang naon Ramadan? Malam Lailatul Qadar ya. Jadi upami aya nu namina Lailatul Qadar eta diudag-udag. Tapi teh aya ciga namanya Lailatul Qadar. Janten Ramadan mah istimewa spesial gitu. Kangge urang sadayana terutama anu muslim. Saterasna ari anu bahagia ya, anu sangat gembira ketika menghadapi Ramadan saha? Ibu-ibu gembira tuh menghadapi Ramadan. Karena Ramadan tibra kayak gitu ya.
Laguna gembira bapak-bapak mah itu. Aduh, simkuring upami Ramadan teh tibra eta teh. Barurang kali teh bayatak gitu nya taribra. Memang gitu Ramadan teh. Iya, jadi gembira. Ya, ibu bapak bapak mah tanya. Ibu-ibu upami di Ramadan nya pas istirahat nya biasanya makan sok tuang. Uih ke bumi atau ke rumah makan. Ta Ramadan mah naon kalibra. Ya, di masjid teh bayatak gitu. Gitu. Jadi Ramadan tibra. Nah, insya Allah yakin yen urang teh bahagia ya menyambut datangnya bulan suci Ramadan karena kita insya Allah termasuk orang-orang yang paling terus sekali ya beriman. Insya Allah kumargi anu digeronake anu beriman. Nah jadi anu te gembira mah teu berimannya kudu beriman. Insya Allah tak urang sadayana alhamdulillah ku Allah teh digero ya cing anu hafal saha dan harapan sadayana ibu-ibu anu uninga ayat sabaraha Al-Quran anu ngagero Allah teh kanggo ngalaksanakeun ibadah saum di bulan suci Ramadan. Cung Masya Allah sepakat sadayana 183 nah dicatatnya bisa enak ulangan kan. Nah jadi yang iman, insya Allah upami orang gaduh iman, ya gaduh iman. Nah insya Allah eta manglupikeun bekal anu pang saya. Tasim kuring ibu-ibu sadayana upami Ramadan teh biasana sok diibaratkeun tadi isi pengawasan pada subuh di patrol. Orang patrol ini. Ya, anu caket Masjid Al Muhajirin aya. Tadi ngiringan? Oh, doa ngiringan. Oh, ngiringan. Oh, ulah tuh. Oke, terus apalun itu? Apalun. Tapi teu naon ya, Bu nya? Urang guar we gitu tah. Ramadan teh sim kuring mah sering ibaratkeun upami agi makan Ramadan itu metode laksana apa? Laksana kupu-kupu, ya. Kan gitu agamanya bermetamorfosis ya. Ramadan itu seperti kupu-kupu bermetamorfosis dari mulai ulat menjadi oh ya alhamdulillah kayak mas aduh saya kamu mikir ya. Alhamdulillah hatur nuhun ibu. Ya nah upami sim kuring mah ibaratkeun kana pohon ya. Di Ramadan itu laksana pohon. Tinggal ibu-ibu di dia nu namina pohon ya. Tah di maksudnya itu tinggal itu. Itu pohon ya. Ibu-ibu punya pohon. Pohon apa? Pohon jambu ya. Aya yang punya anu enak pohon apa? Duren, betul ya, duren. Wangi baunya tapi nyeri katinggangnya. Duren mah gitu. Nah, pohon, laksana pohon. Pohon ketika mau bisa tumbuh berkembang sampai berbuah atau berbunga? Berbuah ya. Kalau berbunga bukan pohon ya. Apa? Bunga. Ya. Urang kedah kumaha upami hoyong gaduh tangkal anu sae tangkalna, sae daunna, sae batangna, sae bungana, sae buahna. Dipupuk, dirawat dan dijual. Dijual atau kan gaduh ibu titip komo, ibu titip makan. Ini juragan beas ke Bogor. Nah, ibu iya aya beet. Oh saya, oh gitu ayah pegang. Jadi diterangkan Bu Titi Bu Iyat gitu. Ya harus dirawat, harus dipelihara. Anu dipelihara naon? Pohonnya, akarnya, atau semuanya? Semuanya.
Nah, tadi yang di Al-Muhajirin tadi ngobrolkeun. Ya Ramadan teh ku istimewana janten laksana upami dina tanah mah eta teh tanah anu subur. Jadi dina 12 sasi ku Allah parantos dipaparin ke urang sadayana, maka Ramadan itu adalah tanah yang paling gembur ya, paling subur. Kan anu gembur nu subur mah di pelakan naon Ibu? Di pelakan emas itu kegedean mah. Mas Karyo bisa kan ya? Upami di tanaman naon? Di tanaman dicek ke urang teh ditancepkeun nah gitunya naon wae bakal bagus. Nah ini Ramadan ya, makanya kaitannya sareng naon? Sareng optimasi Ramadan. Jadi Ramadan itu saatnya kita ini menanam kemudian merawatnya supaya bisa berbuah. Coba kalau berbuahnya naon Ramadan? Naon? Buahna teh mangga atau napi jeruk gitu. Pahala. Terus nanti? Nah itu ya terkadang upami dina ayat itu tadi, maka Ramadan itu ketika ada kewajiban puasa, maka apa harapannya? Harapannya adalah la'allakum tattaqun ya. Jadi takwa, namanya takwa. Ibu-ibu upami urang berbuah, heuk anu sae eta disebutna naon bahasa Sundana? Tadi atas orang muhajirin mucekilnya nanam pare urang teh di sawah teh nya terus ku urang teh dirawat dipupuk disiram mucekil hoyong mucekil komo dina tanahna anu subur. Nah Ramadan lagi gitu. Nah ini motivasi Nabi ya. Jadi motivasi Nabi ketika Ramadan kita bacanya bukan merumak gitu. Tapi insya Allah ini pami hartos nama kabacanya ibu-ibu terjemahnya kabaca kaos deh kaos anu kaos berarti bengkas kene simkuring mah upami nu kieu mah rada burem tapi upami aya artos nu beureum jelas eta sami gitu sami berarti saminya ibu paling dia katinggal ya tinggalnya sok diaoskeun kusaha anu tiasa anu katinggal ibu mangga ibu artosna bae ibu mangga. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, pada malam pertama bulan Ramadan, setan-setan, jin-jin yang jahat dibelenggu, pintu-pintu neraka ditutup, tidak ada satupun pintu yang terbuka, dan pintu-pintu surga dibuka, tidak ada satupun pintu yang tertutup. Serta seorang penyeru menyeru, wahai yang mengharapkan kebaikan, bersegeralah kepada ketaatan. Wahai yang mengharapkan keburukan atau maksiat, berhentilah. Allah memiliki hamba-hamba yang selamat dari api neraka pada setiap malam di bulan Ramadan. Mati memang tebihnya, jadi padat merayap sih ibu gebing bajan. Padat merayap rada nanyak. Alhamdulillah hatur nuhun ibu, ibu saha ibu? Saran swasti dari mana ibu? Oh Sinapala ya, ya dari Lebak ya, jadi nanya kan tadi. Pabri mandi. Ya hatur nuhun ibu Ai ya. Ya janten urang sadayana, balik lagi karena bahasa Sunda. Ngagaduhan motivasi ti Kangjeng Nabi bahwa Ramadan teh kedah janten momentum ya kudu mungpang mengpeng Ramadan teh ku Allah teh ditutup naon ditutupna neraka dibukakeun panto surga bapak bade ngetok dibukakeun mah ada karunya si bapak berpuasa si bapak ditutupnya siang ditutup bapak-bapak upami malam dibuka jin setan
borgol duka tah upami di polsek Cijambe seueur teh. Teras naon deui? Saur Rasul, orang yang berbuat kebaikan maka bersegeralah. Jadi ulah engke-engke, mumpang-mumpung. Ti hari pertama Ramadan dugi ka ayeuna tos 2 dinten teh kudu bersegera. Bersegera dalam apa? Tadi beramal soleh, hilangkan amal yang salah. Jadi Ramadan mah pokokna mah pikiran teh nu hade we nya, anu hararade we, anu marencrang harerang. Ulah neangan nu rumeuk lah. Ramadan mah kudu nu kitu. Nah ini karena Allah sudah menyampaikan di dalam hadisnya Rasulullah SAW. Nah selanjutnya, lanjut ya. Nah ini, tuh kebacanya ya, kebaca lah. Amal harian. Sanes nama kan orang teh sadayana upami beramal beribadah apakah setahun sekali atau tiap dinten? Tiap dintennya. Toksanawas Ramadan karena istimewa kemudian menjadi amal-amalnya menjadi amalan-amalan yang istimewa yang khusus sehingga ketika hari-hari biasa mah terkedah. Sama Ramadan itu adalah bagaimana kita ini langsung 10 ya langsung ya ngeberet ya. Tadi nama tadi dihitung hiji-hiji. Ya, ini sudah terdapat di sini minimal ya. Ini amalan minimal. So ibu-ibu upami pertama pas gugah bobo naon? Kacai, betul. Terus kumaha? Salat ya. Salat. Kacai atau peureum deui? Salat. Kumaha eta mah nya? Ta Ramadan mah langsung ketika bas bangun teh kajaman, ambil air wudu, kemudian salat ya. Salat malam, tahajud. Upami taraweh kan sebelum tidur. Kalau tahajud setelah tidur gitu ya. Nah jadi amalan harian orang dina Ramadan teh minimal gitu. Minimal aya sabaraha hiji ibu ya tang hiji salat malam 2 3 4 5 genap 7 teka baca. Aduh mongklengeng we. Ya aduh. Ya. Warna nanya. Salat duha, atau salat duha sadayana? Cung anu teu acan salat duha. Acan ya. Teu sawios-wios berarti ayeuna aya waktos keneh nya salat duhanya. Anu parantos salat duha alhamdulillah berarti parantos meningkatkan optimalisasi Ramadan. Telas salat sunnah rawatib. Nah, uningan salat sunnah rawatib ya, salat sunnah anu mengikuti salat fardu ya yang 5 waktu. Kemudian ada sedekah kating udah ya. Zikir petang. Cung anu parantos zikir pagi. Cung pikir pagi. Oh ya. Alhamdulillahnya zikir pagi. Cung anu parantos sedekah. Nah, sing ya aja dites ya. Sing Ramadan sedekah terus yang anu parantos sedekah, cung. Ya rada carancang ya. Ramadan ya. Ya, anu kamari teh dietang, wayeuna. Ya. Yang belum sedekah bersedekahlah sekarang ya. Silakan bersedekah ke pinggir ini. Jantan di Asipama luar biasa ibunya punten ya ngobrolkeun di banyak ngobrolkeun. Di Asipa teh aya namina teh PDP. PDP itu alat pembayaran. Ibu-ibu upami bayar ke MM terkedah nyenak artos tapi asongkeun we eta. Tadina PDP teh aya donasi. Nah, jadi subuh-subuh pamita salat subuh atau napita salat duha langsung diklik donasi lumayan gitu ya. Contohnya teh 1 miliar gitu ya, ngalamun gitu. 1 miliar abi ngalamun deui. Seperti itu. Nah, jadi ibu-ibu sadayana ya mumpang-mumpung Ramadan ya. Tiap enjing-enjing teh udah we dibiasakeun kan. Otomatisnya pokoknya mah tinggalian tadina aya tara aya barang main bahasa Sunda barang main. Anak-anak ya
ada yang tarduk gitu kan karena itu. Nah, upami enjing-enjing gitu. Aya anu pokoknya mah ya kotak dipilarian kotak infak teh dipapai tiap masjid. Jadi berinfaklah ya. Bersedekahlah. Dirutinkan insyaallah ya. Iya kan optimasi Ramadan, amal Ramadan. Setelahnya naon? Berbuka. Berbuka. Itu juga amal Ramadan itu berbuka itu amal ibadah yang paling utama gitu ya. Selanjutnya naon? Nah, terakhir tarawih. Tadi tadarus sudah ya? Tadarus tilawah Quran. Tarawih terakhir. Nah, itu minimal. Adakah yang selain ini? Pasti ada. Cung itu uninga ibu gaduh gacoan amalan naon selain yang ini? Ada yang punya amalan saya mah bukan itu Pak Ustadz. Tapi naon ayat tuh? Menyiapkan. Nah, menyiapkan untuk berbuka dan untuk sahur. Ada lagi yang lain yang punya amalan tadarus Quran. Ada lagi yang punya amalan, Cung? Garadu amalan sadayananya, gaduh. Gaduh. Termasuk sama ieu dinten ayeuna urang teh nuju tolab ilmu. Tolab ilmu itu salah satu dari amal. Itu tadi dicatat. Ya, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah amalan harian yang minimalis. Maksimalisnya bisa jadi banyak deh. Karena Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan kepada kita sehingga Islam itu sempurna. Jadi Rasulullah itu ngajarkeun ka urang sadayana yen beribadah teh, beramal itu kita diajarkan oleh Rasulullah dari mulai bangun tidur sampai tidur kembali, tos tersedia, tos komplit, terkadang milarian sanes gitu. Nah, alhamdulillah. Sekarang kita lanjut ya. Bahwa kita memiliki waktu dalam sehari semalam berapa jam? 28 jam. 24. Isinya 28. 24 jam itu diisi dengan ibadah semuanya? Tidak. Dipakai naon wae atuh. Ya, sip. Kumaha dianggap ibadah tuh sadayana? Ya. Nah, begitu. So ini juragan gas. Itu ibadah insyaallah. Jadi, insya Allah seorang mukmin seluruh hidupnya adalah ibadah. Bobo nage ibadah. Komo upami bobo sareng. Oke, betul. Bobo sang simpuring ulah, sang caroke. Ya. Ibadah sadayana. Jadi tidak ada satu detik pun seorang mukmin itu sia-sia. Kamu aing-aing mah ya. Jadi tidak ada waktu yang sia-sia. Insya Allah seluruh kehidupan seorang mukmin adalah ibadah. Ya. Termasuk bobo naoge ibadah. Ya. Jadi alhamdulillah. Anu seorang mukmin anu lebet kana surga teh insyaallah nyaeta seorang mukmin. Ka urang mah sadayana insyaallah lebet kana surga insyaallah. Ya. Ajakan simkuring bisi abdi. Papayun-payunnya kayaknya bisa jantan ibu-ibu paling payun simkuring mah contohnya dikelkapkeun lah di susuh lah di neraka nya. Naudzubillah bisa jadi gitu. Ibu-ibu ulah hilap. Dina dinten ayeuna simkuring nyuhkeun merdih upami ibu-ibu pangpayunna ka surga langsung gero. Abudi ka dieu, si ibu dia namanya. Abudi ka dieu, lain naon? Bari masihan beas. Di surga engke insya Allah. Jadi di surga itu ngabring ibu. Jadi lebet ke surga teh ngabring, teu saurang-saurang, ngabring, bring. Ieu di mana seueur kieu? Aduh, ieu seueur kieu naon? Oh, ieu rombongan pesantren Umahat gitu kan. Bring gitu dah. Sadayana. Ibu hajinya, Bu. Ibu haji saya. Boleh haji ya? Sadayana haji insya Allah. Jadi kita insya Allah berkeyakinan bahwa kita semuanya seorang mukmin akan masuk surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Sing optimisnya ulah sieun. Sok sanajan urang sadayana hirup teh sakieu barang gajona, tapi insya Allah
seorang mukmin akan masuk surganya Allah SWT. Lanjutnya, nah sekarang mulai nih dari 24 jam itu kita i'rab satu-satu apa petunjuk Rasulullah SAW untuk bisa membuat ibadah kita, hidup kita menjadi bermakna. Pertama, sepertiga malam. Nah, sepertiga malam itu kita mau ngapain? Salat malam ya. Oh, di sana kan adanya hadisnya ya, karcil itu. Seterusnya orang itu upami Ramadan saat salat malam naon? Sahur. Karena dalam sahur itu ada keberkahan. Upami sholat malam, nah ibu, sepertiga malam itu Allah itu turun ke langitnya dunia. Untuk apa? Ya untuk mengabulkan ya permohonan hamba-hambanya. Jadi orang teh upami tes bugah bobo jam setengah tilu atau jam tilu atau jam 2 bisa jantannya itu sepertiga malam kan. Tak orang teh netepan teras orang ngadoa ku Allah, insya Allah ya dikabul. Ini sebelum subuh. Teras kumargi waktosnya bisa ya tak? Teras. Nah ini lanjut. Nah, upami waktu sahur ya, ketika kita ini waktu sahur maka perbanyak apa ibu? Perbanyak makan itu. Menuju sahur sok perbanyak naon ibu? Berdoa. Nah, kalau di sana apa? Wastagfirina bis bil ashar. Upami menuju waktu sahur teh kedah seueur istighfar. Ya. Makanya ibu-ibu ya, kembali kepada yang tadi ada yang 10 amalan, bisa jadi ada lebih. Maka silakan buatkan dalam bentuk tabel. Simkuring sareng pembojo gitu, anak-anak oke di sepakat. Siap naon? Tilawah sabaraha mau sampai hatam berapa kali gitu. Itu dibuatkan tabel. Jadi ibu gaduh parinipot upami istighfar sabaraha 100. Jadi kudu etang karena kan ada tasbih gitu ya. Jadi 100 kali karena Rasulullah kan mencontoh Rasulullah. Jadi ketika pas sahur itu istighfar sing seueur. Sambil naon? Sambil teu kudu sambil calik wae atau napi sambil bobo. Bobo deui mah ulah. Sambil masak kanggo nyiapkeun tuang sahur maka istighfar. Ya. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Insyaallah luar biasanya tuangeunana teh mun langkung berkah, sahur teh sudah berkah, kemudian ketika memasaknya dengan istighfar, insyaallah mungkin lebih berkah berlipat-lipat. Nah, jadi kedah seueurkeun istighfar 100 kali. Astagfirullahalazim. Macam-macam istighfar namanya. Aya nu Rabbighfir warhamhu anta khairur rahimin atau apa aja sih. Pokoknya mah istighfar. Setelah itu sempatkan tilawah. Ya tilawah mah iraha oge nya, tapi Rasulullah mencontohkan bahwa antara sahur dengan azan ya ketika pas imsak bahasa urang nama, nah Rasulullah itu membaca dulu Quran gitu. Jadi satu acan urang ka masjid upami masuk ka masjidnya ibu-ibu. Urang teh ngaos heula Quran. Tapi sih sama itu wajib. Cuman ini yang dicontohkan oleh Rasulullah. Jadi ketika setelah imsak gitu ya. Imsak kan diren kan tuang tehnya bisi aya nu nempel bisi aya nu kedah di korehan heula teras kedah nyikat gigi nya ulah sampai ka diheum komo permen mah nya permen imsak di permen kete pas azan subuh teh keren ke ulah ulah lebar nya seepkeun kedah nyikat gigi ulah sampai ka lantaran kan bau naoge cenah bau kesturi Ramadan mah ulahnya bau batur kesturi batur nu ripuhna gitu. Jadi tetap harus dibiasakan sikat gigi, silakan bersih ya. Saat itu teras lanjut subuh. Nah, setelah subuh itu kita bisa membiasakan zikir ya. Tapi saat acan subuh ya, aya ngadakukeun azan. Jadi upami pas azan itu maka harus diwaler nya aya azan teh diwaler. Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar.
Satos azan kumaha urang doana cing anu hafal di pengker anu apal doa satos azan. Ibu mangga ibu. Ibu itu laris lihat aku. Kerah ngemikeun. Ya Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah dan seterusnya. Saatos azan urang teh kamana? Ka masjid, kanggo naon? Kanggo salat. Salat subuhnya, cenah salat subrang. Subuh tapi berang. Salat subuh maka aya amalan anu nilaina teh sabaraha cenah Ibu? Sabaraha ratus nilaina? Eta di dinya aya. Salat fajar itu lebih baik dari dunia dan seisinya. Ya. Aya nu gaduh dunia sareng seisinya. Teu aya ada Allah nu gaduhna. Ta upami urang ngalaksanakeun salat sunnah fajar, nya. Salat sunnah fajar teh yaitu sadaacan salat sunnah salat sadaacan salat subuh 2 rakaat salat sunnah qabla subuh ya. Dan ba'da subuh. Antara naon tos sahur ya, masalah parken. Nah, jadi itu pahalanya besar. Selanjutnya setelah ini amalan-amalan yang dioptimalkan. Jadi banyak sekali kan? Banyak sekali insya Allah. Selanjutnya, nah apa ini? Meraih rumah di surga dan ijabah doa. Ini tentang apa? Tentang sholat sunnah rawatib ya. Jadi upami orang sok membiasakan sholat sunnah rawatib, insya Allah baris dipaparin ku Allah Subhanahu Wa Taala bumi di surga ya. Terangkan sholat rawatib terangnya. Setelahnya doa. Tak orang sadayana upami membiasakan doa tadi udah kayaknya ya atau belum? Oh iya, doa. Jadi saat acan sholat ya antara iqomah sareng imam memimpin maka itu saat ijabah doa. Jadi upami doa teh upami tos salat sunat fajar sebelum qomat maka kita ini berdoa perbanyak. Komo lamun di Masjidil Haramnya sareng di Masjid Nabawi mudah-mudahan sadayana tiasa kadar itu. Terutama ketika pas Ramadan kamari abdi dikumpai pas ngobrol taklim gitunya. Pas teh akhir teh ngobrolkeun tentang eta adi pas selesai teh abdi bade ka ditu cenah Ramadan masyaallah ya. Simpuring jadi kabita gitu ya. Kabita Ramadan hoyong di ditu gitu Ramadan teh nya. Tos berlipat-lipat lipat-lipat deui gitu. Jadi insyaallah urang teh doa satu acan salat subuh eta luar biasa ya. Jadi satu acan iqomah pokokna mah. Salat kapanpun. Lajeng raih keselamatan dan pahala haji dan umroh. Nah jadi saat sholat subuh tadi anu parantos zikir pagi ya, parantos wirid pagi, insya Allah eta kenging keselamatan di Allah dijamin. Ya, karena di hadisnya gitu. Siapa yang nyebatkan a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq gitu ya. Kan ada ayatnya itu nya. Di antara wirid itu ada doa seperti itu. Doa-doa kan syukur sekalinya. Jadi doa-doa itu wirid itu banyak sekali. Di antaranya ada yang seperti itu. Jadi ibu-ibu ketika membiasakan wirid pagi, wirid petang, insya Allah Allah baris ngajaga orang sadayananya. Insya Allah. Saha anu parantos merasakan bahwa betapa Allah itu menjaga kita. Ayat nu parantos gedung testimoni. Ketika hidup tuh saya lagi ini ternyata Allah itu menolong. Ayat nu gitu. Simpuringa sering gitu teh. Anu diobrolkeun teh poho deui. Jadi terkadang Allah itu membuat skenario yang mungkin kita ini tidak tahu. Kita tidak nyadar, tetapi Allah sudah membuat skenario agar kita terjaga. Ya. Seperti itu. Di antaranya bisa jadi karena Allah sudah menjanjikannya. Barang siapa yang membaca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq, waktu kamari Covid-nya
Covid eta teh dianjurkan ya kan. Selain ada sholawat tibil kulub gitu ya seperti itu. Nah, lajeng kalau yang pahala haji dan umroh adalah sholat naon namina ibu? Sholat isyraq ya. Sholat isyraq. Jadi ketika kita di masjid, ketika mau terbit di masjid teh wiridan gitu nya. Di bumi ge biasa wiridan gitu. Tah tos beres eta teh sholat 2 rakaat gitu ya. Benten sareng duha mah rada siangan. Lanjut. Nah, kemudian tadi gemarlah bersedekah. Jadi pagi-pagi itu harus sudah biasakan bersedekah ya. Kepada tetangga, kepada saudara gak apa-apa. Jangan yang jauh-jauh. Atau ada yang mau dititipkan ke siapa silakan. Biasakan bersedekah. Apalagi Rasulullah SAW ketika Ramadan itu beliau lebih gemar lagi bersedekah. Itu kan dalam hadisnya seperti itu. Ya Rasulullah itu ketika memasuki Ramadan maka sedekahnya itu semakin intens gitu ya. Senang berbagi gitu ya. Senang barang berehan gitu. Rasulullah seperti itu. Tak urang sadayana sebagai bentuk optimasi Ramadan, amalnya diantara adalah sedekah ya. Siap ibu-ibu? Target pada sabaraha Ramadan pada bersedekah berapa? 1 miliar, 2 miliar? 1 miliar. Kemudian sholat duha ya. Nah, ulah hilap sholat duha. Pokokna mah sholat duha kumaha carana? Pokokna mah saeuceuna naon sholat duha heula. Urang erek macul ka kebon, ka serang gitu nya. Pokokna mah sholat duha heula we. Jam 7 ge ada matahari geus kaluhur gitu nya. Pokokna kan yang penting matahari sudah sepenggalah itu ya. Sholat duha sampai ka irah sholat duha sampai ka menjelang ya jam 11 aja masih tiasa kan sholat duha. Ya, karena Rasulullah menyampaikan bahwa ketika onta itu ketika moyan kepanasan ta eta waktu sholat duha. Lanjut ke sempatkan rehat tapi jangan lupa olahraga ya. Aya contoh di Rasulullah namina teh qailullah. Terang qailullah. Terang naon qailullah teh? Ya, jadi bobo tapi sakedap. Ibu tos ngantuk. Katinggal 5 anu ngarantuk. Kayaknya antosan heula jam 11. Jadi menjelang zuhur itu qailullah sunnah itu. Jadi tidur heula sakedap. Upami sebuka bubur mah ke can bade lalesan heula gitu. Itu para kiai itu seperti itu. Udah biasa menjelang zuhur itu lalesan heula. Karena ada pahalanya. Kemudian apa? Kemudian jangan lupa keluarga. Artinya meskipun dalam keadaan Ramadan itu capek gitunya, lulus, haus gitunya, tapi urang sadayana ulah hilap saling membantu di keluarga. Komo simkuring salaku caroge ulah ngantep istri nampak pikpek di dapur cenah. Urang mah ketuprak. Qailullah sampai ke maghrib. Qailullah masih kedap. Jadi dibiasakannya anu garadu caroge ya wartosan. Rasulullah itu tukang membantu gitunya. Wartosan tah. Saya keur para ibu sadayana dalil ya. Ngarangke carode nu kedul pokokna mere ieu hadisna. Jadi Rasulullah itu selalu membantu istrinya di dapur ngeprak gitunya, wawasuh wadah, nyiapkeun tuangan seperti itu. Nah ini yang harus dilakukan. Lanjut. Nah kemudian berbuka. Berbuka itu akan lebih berpahala lagi ketika kita ini saling berbagi ya. Jadi iftar, berbagi iftar, memberikan kepada saudara kita, sahabat kita, tetangga kita menu berbuka itu akan berpahala. Dan pahala nate naon? Pahala nu bukana sami sareng urang anu masihanana gitu. Biasanya tak urang teh udah biasakeun we. Dah di kampung mah karitu alhamdulillahnya. Jadi upami teh ngaraosan ya kolak gitu nya. Engke teh aya nu ngirim deui naon we gitu. Luar biasa. Itu yang maknana gotong royong di sana. Jadi upami pas berbuka itu jangan sampai urang teh dina meja teh segala lupa ayanya dimulai asin, daging, pais, lauk, naon deui lalap, sambal jengkol, beuteui kabehan mah aya. Tapi tatangga urang kalaparan teu aya menu keur buka. Naudzubillahnya udah sampai ka kitu gitu tah. Nah ini optimalisasi amal di bulan Ramadan
bagaimana kita ini ketika berbuka juga berpahala bukan hanya untuk pribadi tapi juga bisa berbagi gitu ya. Lanjut. Nah, tadi berbuka juga harus perbanyak doa. Jadi ketika pas berbuka teh Allahumma lakasumtu bika mantu gitu ya. Terus berdoa heula ka Allah. Nyuhunkeun amin. Naon? Nyuhunkeun naon sok eta we? Nyuhunkeun panjang umur, nyuhunkeun disehatkeun, nyuhunkeun dibeungharkeun, nyuhunkeun di paparin mobil, paparin tanah, paparin sakurupa sepatkeun ka Allah mah nya teu naon. Eta mustajab. Salajengna yaitu akhiri salatmu, akhiri harimu dengan salat dan wudu. Jadi di Ramadan ketika pas setelah menjelang rehatnya istirahat malam, maka kita ini silakan untuk tarawih ya, untuk sholat tarawih karena memang man qoma Ramadana imanan wahtisaban ghufirallahu ma taqaddama min dzambi. Jadi qiyamnya kita ya, sholatnya kita insya Allah akan Allah ampuni dosa kita. Kemudian jangan lupa ketika pas mau tidur wudhu dulu gitunya sehingga bobo urang teh tadi bernilai ibadah. Itu Bang Inten lumayan capek. Jadi 24 jam kita ini insya Allah bisa optimalkan amal kita di bulan suci Ramadan. Sebenarnya kan ini amalan harian, akan tetapi di Ramadan itu ditambah-tambah ya, ditambah. Nu tadina salatnya ngan saukur 2 rakaat, 3 rakaat, ayeuna mah ayeuna 23, ayeuna 11 gitu nya. Ya jadi ditambah-tambah. Sedekahna oge nu tadina 100 perak, tambahan namanya 1000 minimal. Da 100 mah geus moal ditampi ku ngugur gaduh warung oge. Jadi harus dilipat-lipatkan sekarang insyaallah. Nah itu panginten terakhir ya. Sudah. Dan insya Allah sekedek dinya kita akan masuk ke kuis. Nah kuisnya seneng kuis, seneng. Oh kan di TV oke sok aya kuis ya, kuis. Silakan jawab. Ya. Ini kuis ini hanya bagi ibu-ibu yang memiliki smartphone. Nah, ya. Upami handphone anu saukur dibaledogeun hukum mah tiasa. Kedah anu smartphone anu cerdas. Handphonenya garaduh anu garaduhnya anu teu gaduh mah ulah anu gaduh we ieu mah wayahna puntennya sanes diskriminatif. Dan memang ini hanya bisa diakses oleh yang punya handphone smartphone ya. Terus dari syarat nu kadua naon? Handphonenya kedah ngagaduhan kuotanya. Upami simkuring gaduh Toyota, maka ibu mah kedah gaduh kuota. Nah, iya. Jantan kedah aya kuotaan, upami teh kuotaan mah tetep mau tiasa giringan. Nah, insyaallah diklik aja. Klik nanti masuk. Diklik. Oh, internet dulu. Ya kasih tahu. Ini lagi. Orang ya, sikpek gitu kan olahragawan. Oh ya, namanya. Insya Allah ini ada kuis, lagi internetnya lagi diperbaiki. Ibu-ibu dari Pengker ya, ibu-ibu dari Pengker mudah-mudahan ketinggalnya. Ya, jadi wayahna panginten calikna di Pengker.
Jantan dan payun mah biasa lagi kenging sop anu paling depan itu pahalana naon cenah. Nah, umroh. Udah, bisa. Nah, ini kelihatan. Nah ini ibu jantan ayah 5 pertarosan ya biasa di waler tapi nggak handphone masing-masing handphone dari ibu-ibu ya. Ibu-ibu cobi internetnya apa saya? Ya mah belajar ya. Jadi ibu-ibu itu zaman sekarang harus zaman now itu ibu-ibu harus bisa TikTok ya. Jadi harus biasa TikTok. Boleh asal kontennya yang bagus. Nah ini kahot ya namanya kahut. Tanya dah. KAHOOT. Ya kahot. Aplikasi itu langsung aja dari itu. Langsung aja dari internet itu di Google pencet kahut ya. Kahot. Kuotanya kirang. Hanya bagi yang punya kuota. Biasa Pak, mengelogin. Biasa. Upami notos biasa silakan ada kodenya itu 921 ya. Ada 921 0728. Upami tos kap akses silakan diisi kodenya itu 921 0728. Ya, insya Allah sudah berhasil. Ini ada yang berhasil, ada namanya Ibu Reni, Ibu Tuti, Ibu Eria, Ibu Yusnia, Ibu Nisa, Ibu Lia. Nah, serius. Nah ini para peserta kita yang ikutan kuis. Di sini berapa jumlah peserta? Sadayana sabaraha jumlah peserta? 100? 200? Masya Allah 200 orang, maka di sini baru sekian persen. Tapi kita coba sih ibunya ya mah hiburan we gitu ya. Memperlihat ya. Ayo nama zaman now mah kedah melek digital. Nah jadi ibu-ibu itu biasa seperti sekian. Sambil ngantosan kuisna, saurna aya pertanyaan ya? Ada apa? Ada ini, ada sesi pertanyaan. Sambil nunggu. Misalkan, boleh sambil nunggu ini. Ya baik, tanya jawab dulu bersama Ustadz. Berarti sekarang ibu-ibunya dulu ya Pak Ustadz ya yang bertanya ya. Mangga silahkan ibu-ibu. Ya baik. 4 pertanyaan dari ibu-ibu untuk Pak Ustadz ya. Langsung dijawab insya Allah. Mangga siapa dulu yang mau bertanya? Kahandap heula sadayana. 1, 2, 3. Wah iya heula sapertosna dengan Teh Eti. Mohon.
9210728. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Punten Pak Haji, ya abdi bade waras. Iya kanggo kasarian abdinya Pak Haji. Gimana caranya mengendalikan waktu bulan Ramadan, mengendalikan hawa nafsu apabila kita mempunyai anak kecil ya Pak, yang suka ini ya jengkel gitu. Gimana cara mengendalikan hawa nafsu kita gitu, dalam mana kita lagi berpuasa. Segitu aja Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Langsung aja ya. Ya, ada yang bertanya, bagi yang punya anak-anak, terutama anak kecil, anu masih kene bala kesenteng, Ramadan itu terkadang menjadi ujian ya. Ketika kita ini sedang lapar, sedang haus, capek, anak-anak kita itu menggoda kita itu. Sehingga kumaha ibu, aya nu tiasa ngawaler. Ada yang punya pengalaman anaknya itu bukan nakal ya, anaknya itu aktif, sehingga kita ini direspon ya untuk bisa mereaksi kita seperti apa gitu, terhadap ulah anak kita. Ada yang pernah punya pengalaman kumaha upami murang kali urang teh bahasa ya nama bedegong. Ada yang punya pengalaman nggak menjinakkan anak? Upami menjinakkan sapi mah siapa? Kujuleha gitu. Ada yang punya pengalaman? Waduh, nah ya. Ada? Silakan Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Titi Nurhayatin dari Desa Bunihayu. Waktu anak saya masih kecil, pengalaman saya, anak saya nangis terus-terusan. Udah gitu saya baca ini aja, ta'ud sama istighfar. Alhamdulillah reda. Ya. Itu aja Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya. Ini ada satu solusi ya. Ta'ud istighfar, luar biasa. Ya. Itu lakukanlah. Coba ya, dicobi kayak gitu. Ta'ud istighfar. Ada lagi yang lain? Ya Ibu. Ini yang mau jawab? Oh nanya ya. Yang jawab dulu ya. Jadi leres Ibu Eti, leresnya janten upami orang aya sesuatu yang membutuhkan respon kita, maka kita ini yang paling dahulu adalah kepada Allah gitu ya. Leres seur Ibu Titin ya. Ibu Titin. Jantan istighfar heula, kembalikan kepada Allah, bahwa bisa jadi itu teh karena kita ada kesalahan, ada dosa yang kita lakukan. Istighfar. Kemudian a'udzubillahi minasyaitonirrajim ya. Karena apa? Karena kita ingin menghilangkan, ingin berlindung kepada Allah dari setan. Nah, itu ketika pertama merespon. Jadi pertama merespon itu kembalikan ke Allahnya. Jadi upami menuju ngambek orang, kembalikan ke Allah ya. Kembalikan ke Allah. Kumaha maka munculnya itu astagfirullah, innalillahi gitu ya. Ulah haram jadah gitu. Jatuh gitu ulah ya. Jadi respon pertama kita ketika menghadapi apapun, baik itu dari anak kita, anak kecil maupun dari orang lain ya, yang memicu ya kita untuk marah, maka kembalikan kepada Allah. Istighfar. Itu udah betul istighfar ya. Ada namanya pelatihan angry management. Pernah ngiringan Abdi. Jadi mengelola marah. Nah jadi ketika kita ada yang memacu untuk marah ya, maka coba kita ini berusaha untuk membuat apa ya artinya, ada simkuring bang gitunya, kamu orang kali simkuring memang kantos marah gitunya, bahkan
istilahnya nepak gitu mengkuprak gitu ya. Tetapi ketika dipikirkan lagi, apakah marah itu bisa menyelesaikan? Nah itu yang pertama itu harus merenungkan ya. Jadi ya mah sanes kamurang kali wae kasaha oge gitu ya. Ketika kita marah itu maka pikirkan apakah marah itu menyelesaikan. Yang kedua bahwa yakinilah anak-anak kita ini masing-masing punya perbedaan. Janten ulah disamikeun, ulah generalisasi. Bisa jadi anak pertama mah seperti gimana, anak kedua seperti gimana, yang putra mah gimana, yang putri mah gimana ya. Bahkan untuk anak yang masih SD ya, itu jangan sampai gitu kita ini memarahinya ya. Jangan sampai marah balik gitu. Upami nu karaos ku simkuring murang kali anu masih kene balita lah ya, di bawah 5 tahun adalah dirangkul kemudian digieu we jempe luar biasa dieyong gitu. Murang kali kan kadang-kadang upami nuju nangis kan wah gitunya ngajerit maratan langit ocek maratan tapi kusim kuring teh dirangkul gitu digieu we jempe da insyaallah eta oge saur emot ka Kang Aher teh nyebatkeun gitu teh Kang Aher gitu. Jadi dicobaan gitu. Bahkan sebenarnya bukan karena marah saja, bukan karena nangis saja. Kita kalau memiliki anak kecil maka sering-seringlah untuk dirangkul gitu. Harus sering dirangkul semua. Barangkali dirangkul kita sendiri dulu ya. Ngomong barangkali sendiri urang. Urang kali barangkali sendiri kita sering dulu. Kita sering karena antara ingin mendapatkan sosok seorang yang melindungi. Nah, itu atau karena masalah kuota. Ya insya Allah kita mulai ya. Kita lihat pertanyaannya yang baik-baik, jangan sampai terpeleset, jangan sampai terjebak. Silakan disetar aja. Nah siap-siap ya, siap-siap, pegang HP-nya, Sanlat Ummahat. Nah siap-siap pertanyaannya ya. Nah pertanyaan pertama. Dalam sebuah hadis disebutkan bahwa Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia pada lihat. Sok pilih. Semalaman, seperempat malam, sepertiga malam, seperdua malam. Nah. Tadi kudu merhatoskeun naon tadi. Alhamdulillah aya nu leres aya nu leresnya. Jadi naon jawabanana Ibu? Sepertiga malam. Lihat tadi hadisnya gitu kan, Allah Subhanahu wa taala itu turun di sepertiga malam ke langit dunia. Atau siap saha anu pangagengna ieu hasilna aya. Next. Nah, Ibu Nopitasari. Ah, Ibu Nopitasari. Jadi itu paling cepat anu leres cantang tos leres awe upami kabilan ku batur. Jadi harus cepat pokoknya mah Ramadan mah kudu mumpang-mumpeng paheula-heula. Ya. Silakan Ibu Lia Kamelia, silakan disalib ya. Yang kedua next. Rasulullah bersabda, bersambunglah karena dia mengandung AMM.
Ya siap, jangan telat ya, jangan telat ngangkat. ya. Langsung, Jangan klik telat aja ngangkat. langsung jawab. Siap, lanjut. Masih Ibu Novita Sari, wah luar biasa. Ibu Novita tuh mananya? Masya Allah, palingan di payung. Ini Ibu Novita itu udah di depan, kuotana kenceng ya. HP-na saya juga nama. Upami anu kuotana sakedik OTW itu, OTW weh ya. Kadang ada yang login ya. Lanjut, lanjut. Ya, lanjutkan ya. Lanjut Saliana. Sabaraha deui berarti nya? 2 deui nya? Nah, lanjut ya. Pertanyaan yang keempat ya. Saat Ramadan Rasulullah lebih gemar berkumpul, berzakat, bersedekah, berhemat. Ah, balanja berhematnya. Ya, sok pencet langsung pencet. Langsung pencet tuh langsung. Teka yang dipikir-pikir apa? Berkurang ini nilainya. Ya. Nah, senerusnya. Alhamdulillah. Wah. Masya Allah, lihat Kamelia. Selamat kepada Ibu Lia yang telah menyalip Ibu Novita. Ya, lanjut ya. Pertanyaan terakhir. Tarawih berpahala sholat semalaman ketika dikerjakan. Ya, sholat tarawih itu berpahala saat bersemalaman ya. Tarawih teh sami sareng sholat semalaman ketika dikerjakan bersama muazin, ayah ketua DKM, ayah benar semua. Ya, jadi sholat tarawih itu urang kedah tuntas ya. Upami nu 23 ulah di korting. Pokoknya 11. Jadi kedah ngiring sareng saha? Tadi sareng imam. Nah, sareng kedua DKM tuh. Tapi ada jawaban. Maknanya gimana? Maknanya bisa jadi muadzin oke jadi imam, bisa jadi ketua DKM jadi imam. Ya, jadi jawabannya benar semua. Ya, sudah tuntas Adayana. Pemenangnya siapa? Weh, dah jadi Eria ya. Selamat Bu Eria, mana Bu Eria? Masya Allah ya. Jadi mohon maaf Ibu Lia sama Bu Novita ya.